Kapangni takok tai bokok song obongka jompui jolani gotna yang dram harong handrai kami bisi salthaya ekdom sorok kinaro brok ni kami o sorok kinar dram harong ni kinaro brok dugan rwoi o miketeng thaiketeng muya phanangkha jes phanangkha brok oro phalaisa engka brok ni bohogo maisi masaya brok ekdom koroi bigra engka ko o jaga phalai khoksa khoknoi mama baisi brok ni family busabutui pornani phano brok sugui tongo phiaba o jaga o je brok bazar khaye miketeng thaiketeng phalai tongmani belai kosto horo engka bo brok ni current koroi salo engka bo hor sal brok no miketeng thaiketeng rok no phalpai engka lujurui nogo dalangnani brok noro current koroi engka set no koroi dugan engka brok o jaga o tabuk nangoi tongkha tui bo nango current bo nango set nok bo nango mahai engka amsaini MLA ano kari bahaino brok koikha Dr. Biswajit bordotabo Tripura hasteo jaga thangai bazar khatalo khlogoi tongmani ba engka bono bahaino koikha je brok ni manthai obo udar khairnai bono mtai bono probu hnoi brok kokasarkha engka o jaga MLA Biswajit sar o amsaini MLA tai Dr. Biswajit bo bahaino phainai phaiteng om hai kokta engka brok tamoni bagi bofro oro busuk balokha dugan ro laimani phari sing detail khabrong khugo khanainai laino puila ono jotono no Kolomo. Dram harong bazaro sung ngkha oro gana gini ni no hanarai parani sung o jaga mukiteng ma phalai jawo hangka ke o jaga wa sung mukiteng phalia hangka ke sung masi masaya aboni baginyo o amsani MLA Biswajit sar tai Dr. Biswajit sar songno angma kojawo sungno kisa phainai phidi hangke sung tabuk nango oro kisa tui tai current tai sungno dogan set kaisa sung nango hingga sung kosto khlaiye sung delino phungai kherkanani horong khatalangnani nok hasalmani bagoi je sungno phainai rok borong no chini bogoban tai purubu hanoi sung chongo jotono khulumbai kya norok oro je dugan lai tongmani sorok kinaro busuk balokha sung 10-12 boson kaja ka mato sung mukiteng phalai tongmani do oro sung je phalmani ko phalo wasa talango wasa hake sung kosto khai choli tongkhata gaban bagai sarsongno ma kobogo ang o je sino je dukan roga korok rui tongmani abono sungno ko bunyang le sedro ga korok man honi khnawo ge siniang sungbo ma hake nai nai hni sarsongno kobong man si borok sungno ki has chuba jamano hni hai singmanta norok ne o jaga ongka tam problem tong tabo sinara ke ko current rok koroi engka tai ko tui rok bo koroi aboni bagai tai set rok nok rok bo koroi sung je 12 bosor rok kakhana sung dugan rei tongmani kunu phano keba phano sungno kon phano ke phano na phainai bo koroi aboni bagai sar songno ko sungno kisa phainai phaijadi hinai kobogoi tongmanta engka ke tai amo sungto ko orni manei je salthang kono nogo matalango kosto khlaiye engka taisa tublai di akolai di engka sungbo obo phalia ke kun phana sinbo budi koroi aboni bagai sar songno ang kobogo no o dugan o pa rogo taise develop khanyani tabo tuini phanangkha dugan phano rwnani ingkha current phano rwnani ingkha MLA ro khaikbo amsaini leader akorok ba block ni hoite phano kebo bijit da khaibe kha tab jaratui ke phone phayako tabu bani to ke phano bijit bo khaya ko phayako noro khakti ro kobo kha ke bono phainai phedi sono kisa sung haike reima tonga ma hero sung to ko kobogya ko kobogoi no ko kebno phainai phen bagai sung direct no media phai manuk jagi ma saka sung obon baginyo samaka saya ko ke bono kemno sara saya ko obon tabuk bunyang le ma haike rei tongbai honi khanama ba sar songno ang abono ko khunjobi khanama ba saimeya ko tabono borno ang sar songno koiman ta haja noro khatamo no bisi tabuk arjeno tamono bisi mana musung o jaga tamno rikhanka bisi norong subidar sung subidar angka to tui rok koriba current rok koriba sung set rok ma hangke sakogo kaisa current kaisa angka dugan nok kaisa angka ke ko set kaisa manan musung jata mane sung bekar borok kono khaijana lama koriba sung dugan rifan chai tonglai jasin haite aboni bagai set nok rok mana musung mani ko sar songno ma kobokta bunyang le reui tongoni khanawo sinyang le ke phon se phai nai pheyako masa pan nai phai ko hongka do norok da o amsai ni MLA no do kobokha angka Dr. Biswajit no kha tambagi kobok
borok no ko sar doctor bisoji sar nang hake ang koima ka haise borok go bunyango ma ke khlai bazar khlai ri tong honi khnawong ke bazar khologoi tongmani bazar khologoi tong honi khnawoi tong hongka bon bagai sinar phaioi ko sungno bo kisa nai phaija di hni kobokta sarno abon bisojit doctor sar bisoji nota ga norok ni o je sorok kinaro kham je mikhetong phalai mani khorok busugro phalai tong tabuk phalma ke sungoro 10-12 jonan phalai tongo ko baksa muya phayo baksa sa phalo baksa puri torkari rok oma hai khlayo jarabi rok phalayo dab rok phalayo haiketa chungtong lai jata ro dab ro akoro dab narika dab rok akorok sinobo jompui dram hasam khlayo mangsoro aro ka phalyako mangsoro aro ka phalyako sung je phalaimen oma ke phalai tong lai jakhota obaka bolongni manai do bisi phalkok na befak na dalo misilo bolongni mani botongo muya rok botongo ga ni naikara rok tongo milok tongo mukutung ga ke oma hai ke bolongni mani rok mang bisi bango sinara ga tai yang oro sini sa raja ni bo go tongo jaga ga yang o buskango ke english medium school u buskango in salia ga sungbo sagra de karen robo kuri bagai belai kana muskil obon bagai sungno kisa phai nai phai jakhake sar songno ang koita haita borok rokla busuk tida paijak bom hai borok kana phayo borok he tabo samung jora phungo srap sap phai thangpai beyo engka taisa sari ko phai piro engko samung humung pai a thangai phailai to paing tonglai yo to no borok bunugo aba haite ko batha bathai bui paidalang tana batha ge botalango engka ing kamini borok ro phai talango jora jora o oma hai rokte ko phalpaya mani rok no hongka biang dalang orondo kalang na nokor dalang nok bai phalpaya mani no ko to sung paya ka to sari ko engke rujui ma thanglang la yo nok kisa kasal ba engke sung or kalang thangka bo mani rujut dalang na yang nok biang norok ni nok khoi koyang sineng handra yo no e koyang kisa na je bron dukan kisa phunugara de obo hongka brok dukan na oronor laina yang rogo bodori yang ko jara bi rok sela yo yang ona de engke yang hongka bron ni nok thangmani yang obo bron ni sorok kahamung yako nonabo sorok salamjai khona yang sorok salamjai kuchina bus sal obo baitai omo to salo kom se kom 3-4 kilometer kom mani nungana obising aing cheneng lama ka ma itholingo thanani 3-4 kilometer kauna 4 kilometer ka phungjora bor kaitu bo engka horobo dalang thangpio dalang ma thango taitam khanyai poja khalaye gari boro bo koriba phunga koichao phai horoka koichao thang phung ai khen ma phaile jao sung pasta saiteng khake sung or so sopa kya arta pasa ke sok kya sung le sa rok puri rok o samung tangna ro no phala nang bala abon bage ai khen no sung ma phajao engka pasta soita ga si no ni sa nangui mang khato nang mang kha yang ti phaine thangnai joto noro bazar yang thangnai rok jon bathak rok nangui thango orongka busu jara tong sung horni ata komhani no tongo ata jora tongo horni ata tongo ata jora tongo ke aing sini bazar jompui bazar kotor sata tam khon se dukan bond roi thango ke baksa or rok phai mo kitung khong ma borok phai na phailayo sari rok bo ron sai jino keduk halota keduk tongo taisa keduk tongo karen keri bahai ke tong khan rok tamo musung haino cikon noko omai sula la kirja abo sung kaini tong jawo engke tai mun bati rok phunang laya ko haike tong la jawo engka o hancha haike tong na watu jora ka bus kost ongro watu jora ka to tai sai hamni ya sung ko haino omai rok tirpalok phin laya ko tong la jata watu jora ba omai ken tong na omai ken ma tong nai nai de brok ni dugan takse kam ka phunu gra de cameraman pura tirpar halaboi tongo bro na han temporary engka bro abon bagai oro sorkar government ro chubaboi dugan chednok om hai nangata engka watu jorang ka thampui bu warjak sinai engka watu bu siprak sinai bro ni manai khni je phalmambo bepak sipai thanai am hai engka masing jorang ka bo yang side joto si abo siari habai kesang masai bro hai ka maro engka bro ungyang yang pan oro phung ni 4 tan sim phai engka horni 8 ta 9 ta jora tongoi thango engka jora ang bo yang the horogo like engka oro sati sungri ro ka but petini tongma hai roko nugo belai khai roma singsa tamon ka business khaijano oma hai khaijano rang puisa aji thano oma hai jara sok tongnai jara khlai tongnai baniya khai tongnai sarkar obo haino belai no nozor khaina nango tamon ka tipra so baniya khaine belai si kom aron bisingo je khlaini rokno oma hai sorkinaro sarkar government oro solar light phone rina nango current rina nango tai brono setnok ro haino tangai rina nango immediately belai dati khai brono tamon ka bro 12 bosor kaka cost khlai o jaga dugan mani phaji sung taise kok sainai lain watu jora buse kosto ang sasalang rok oko masing jora rok watu jora hangko to belai no kosto
वाते रok फाइके ससरदि सिउलायनो जों मा तंलायो जे किसि काहाम नायटुक लायो बर वाते लाया बर वाते लायनायनो पलटिन रक बो किसि कि थाङै दाबोखे तामु कस्त मस्तखौ पाइलाय जावनो जाया नया गारि मा हायनो तामुक सोङै नालाय खाताबोखे नों खाताबो फाल जोंके को नोंसि नों मुया फालो नोंखा मुया फालो दा मुया बुसो बुसुराव चलै दं मुया ताव मो मालिया हंगबा 50 टाका बागाखौ फालो गा मुया जालिमखा मान थमान जराखा मान थंमा जरा हंके तो तासे कमखौ फालो कलगिया ना पाइजागो ना लाइने रक पाइ चलांगो कलगिया समय कलगिया गमा हाके ना समय फालमानो समय फालमा एक मा सय लायखेता गा बुइनारा हाजिरा खाइ सामादो साको दुगान रै सामादो साको बबो नों साजाको खा हाजिरा हंगे तो तामले हनि सानाय समय हाजिराबो मा थाङो पोसगियाबो तबखे हाजिरा थांमसायबा गोबां फालै माफोर हंगे मुया फालमानि जावो जामखे मुइखो नों थाके तों बानिया खायमान जावता ना ताकिसा तमान हाजिरा हंगा बुनिसा हाजिराखौ बुनिसा साल चुक्ति सालबो थारै मा दंगो हानग्रै मकल पेंगिया हंगा कै नों ता फाइदि जिनजांनाय ना हाजिरा आबो कुबै कक्से आबो खे अरंका चुगिया फानसि फालै दं मानखा मानै फालनानै बा जों नांया सिनि बर काबर खासे हनि छाजागुता हाजिरावखा हाजिराव हंगके जुगियारनो हंगके इंका अरमिखो तों जदें गोबां फालिमांखा का हाजिरान साइसि रां मानै दं ता अरना अर गोबां मानखा हंगो बा गोबां मानो हाजिरा हंगो माया फोर हंगो माया दाबुक तासे बलं बक मुंगि थांका लाबारं मामांगै दुबा खाबा जे जागा बलं दङो आरो से बेराय फायनानि मुया फालजेंनाय जागाबो हासाल नंखा मुया पाइबानि या गलखा ताम फालायनाय इंका ताबु मुया को पाइनो तंखा पाइ तंखा हने ताबु को पुरी मुइरो पुरी मुइ द तंग नि तंगो बको बबो किसा फनुगला अरे किसा नायलायनाय अबदा यां फादे द फनुगला अब ताम ताम फनुगरा दे ओखे पुरी मुइता अब ताम ताम बाय संजाक अब सोयाबिन मटर नायदि बुसक थासका संजाक के लेंमा लेंसारो चाका पुरा माइसा नांलाक ताई मुलाय रक हायनो को आबला तम खपता पुरी ता पुरय फनुगरा दे काइसे कारि फनुगला बा बुसक वानसार अनसे तै पुरी मुइ संगै मा फालता जों ता मुया रबो मान अबला तम औखो मांस काटाकुटी रो मान ना नायदि अर काटाकुटी रो बेपाक जतो मानथगो काटाकुटी मानथगो पुरी मानथगो हंगा अर मुइ मानथगो लेंमा लेंसा फाइगा अर साइज थांमांखा ताइ तामा तंग फादे yang phade zrabi inga to tabu to seri to zrabi rau go sero dili do sher derin sher phade yang nai laigara yang ha belai auka sa kaisa sa goto khana phunu kara de khani ketang khare khana kara de umde baka sa kap tama khana kara thas ka wah एकदम आं को माखिन बसर काका सा फालमाने को 12 बसर जे अर आगे तिर फाल अर फालिया प्रो आगी को तो फाल को फालिया त माने ताबो को तो फालका आगी को के अन्य मुख त फाल दाब रक नारिकेल रक सा फालमा को बस सा फालमा को बिसि बले को सा के इनको आं बसर 1.5 बसर हामिनो बरक करे इनके बांग सनाम गता सा रोंस कना तब केटेन र अब बाया ना तौसे खना रे केटे खा वाह साखा आखिन का हम अरे तब नाइ लाइने यांग तम तै फाल तै तम फाल यांग पुरी तारा त पाइका सार पाइका फदे मुया रकरे खा मुया ताबं थालिक रका बरमान थालिक नाके यांग नासिदि पारानिन तो भयो पारानि और का बाजमाल सिस्टम रतना सिस्टम खलाइ फलकता मेगी तागी सेरे रगनि खने रगनि गयांग यांग खतम तै तम त यांग खनारि करा रक अरे यांग तै नाइ लागरा मुया करे क्या मुया तो को खुगु मुया खता खुगु जानान र तेतां फैजाना yang phade yang phade yang nai lagra ob ko nai kra na nai kra kha bomai phal nai kra na yang phade nai kra kha nai kra pai thanga tabu nai kra da phalu na nai nai di nai kra da ob kola hai ke khlai gre de ob busu phal ফোনো করা দে হাইকা ফোনো করাই ঠাসকা 50 টাকা ভালো ম অবশ্য ফাল 50 টাকা ভালো ম বুসু দাম নি তো ngoro ni নার ক্রাদা আনার 50 60 টাকা কি ভালো 50 60
Engka o jaga narikra dabu belai. yang narik kalau mana aja. Oro narikra dabu belai dam kom tamani ka musuk no Agartala roko engka 90 80 jesa kapa marnai musuk dam. Engka oro do kalai ni mano. Ayang ni tulunai. Aing Engka oba ka busuk nai kera. kera amu bahaya 50 taka na follow. Oh 50. Engka onek sekelai-kelai. Engka je yang office tongo yang Jompuijola block ro tongo SDM ro tongo. Engka Agartala borok yang tilai engka o jaga no dab ro akoro pai jalang kana. Telang tanggo ane rok ma sarsong rok telang tanggo. Bidu sarsong bonco to nuk phana singno kon phana subaya ni lama kare. Pare taisa naile. Nai je bro. Oba busu bosor ka phalai man oro rung mani. Ko oro ko 2-3 mas ni rung man se o yang rok ma kimjak. Ayang himla. Nai ni di. Are yang phade. Nai je bro narkra yang phade. Narkara da phal mani as ka bangka. O yang rok type ko ma tongo i. Sebenti khubi kau jaga ne. Kibia ko ayang rok type ko ma tongo. Ya ya khubi jak tana. Puilan simrung kha ka suk su kham na. Ma so type se lai khamo. Type se lai khamo. Type se lai khamo. Oro bahai lak chirang aji khnaplei. Ako bo ni jini abado buni ba pai se ma ako phaljama ba pai tu boi pai ka 5 taka 6 taka haike manza jata debo sel ro khaimam lena sele khaimano rang puisa bui hai kabang kriba gauro set nok ro tangai karen ro ruoi tui ro gana kha tai bo thas ka nai thok ka kabang ma Agartala sing thana sanang ya ojagani ojagana phalai sing kolmaya maya ta je kono manai tai bo mal bo kabang kha tisai man ta je nang mane Engka alu pias aku roka phalia doro. Alu pias rogo phalo. Engka ke jeta buk tongmani engka ke to baksa tongmani tongkho pias rok tongkho alu. Sung orke set nok rok tongha ke sako go set nok kri rong bagai sung mane rok bo ton thogya sung hisabo oro jodi set nok ro akoro kaham ke tongke sung ba Agartala haikino set ko nok rok tongha ke mane rok alu rok piaz rok risum rok hai na cha to ka kabang ma tone mano oro choli ban jaga no sungse rang o set nok kori bar ka jalan aban ba belai keno cost ta ko sari kalai ke phungai ke aban bagai belai cost aban bagai boro haike sung set nok ro akorok tong hake sung kabang ma malai na hari sung mo phalai ma kham boro haike na cha to phade yang nai nai legra tesa nai de takok tai buk song yang phade oro ni simi basa ka ayang ekdom kolok ma jaga space bo onek kaham oro set nok ridi engga current ridi solar system ridi tui ridi hingka oba ekdom tong thok bazar snamoi mano engga tiprasa ya kong nijini ya kong banya basa oi income khainani busabutui he ka ba yang naithoto khlai bro komai ke rang puisa ajimungo tiprasa rong ni je sung sasa pohor oro lama market khaino brok no snamori mano mahai hingka ka amsaini MLA fan khaw amsaini jara kusu bere mo tongnai brok no belai nainani dorka tamone hingka ka brok busu cost ka 12 বছরই টংখা নাই নাই দি একদম অজাগা মানি বহান সেল থাং ইয়াং নাই দি মুয়া রক ব্র অরনো হেলে বয়া কই ফালো কুলক রইছে মায়া থাজিং 2-3 টা 4-5 টা নক মানে পাইজা কইছে শেষ একদম কুলক গিয়া না আর মানে ইহিন কুলক গিয়া আর ওয়াসেন মুয়া রক কা কুতুং কুতুং নই বই যত ন আয়াং খমতিয়া বাজারনি পঞ্জ ফাইয়া হইবাই সিনার ফারে ইয়াং তাইসা নাই লাগিরা ইয়াং ফাদে এনকো বো ইয়াং তৈ খলাই একদম কুলক ম ব্রক নব Nai jauh jaga tai tama yang phade tai tama phal phonu kara de oba kha tama mulai oba kha milok phonuk de om kha mulai rok phalta se oba kha paikar tu bo nau dok kai sungomo pa nok kai mani no nok kai mani goro phal thoi tong khata na phalta oba kom kha milok oba kha bus phal omo 50 taka phal sun ekdom nok ni engka awang mairum rok oma herok awang mairum rok phalo engka tai oro sung hasing rok nok kai mani ko hasing rok tongo hasing rok kabungma engko sung kabang kha mani tubi mania oro nok bo koroi sari aikena poja khaima talang layo gan rok oro phalna musung mani bagai mi khatong thai ka tono kaina bo sokung thangata na sung kha ma no sokung jong khaban baganya hasing dasing just pan si kai de bebak oro phali mangkha mo soro kai beong sung kisi misa phali tongo bebak se maganang klai liya ta beong magana klai liya ka su sapar phani just par de thango beong no engke yang kata ma khailai tonga bo thaba kotoma thaba de zarabi sero engo kha zarabi zarabi are nai nai legra zarabi yang kha zarabi phali tong nai de are himdi nai legra ba thapa torma se marblei ko zarabi orka nai nai di orka zarabi phaloi ko na de thapa ro phno kore thas ka baike snam ka Zarabi nari zarabi sher Delhi to share Delhi kg busuk zarabi 100 zarabi kg ke 500 gram 50 abni ne zarabi da
nang da malik sung malik ang no obo busa omo keji keji hisa 500 gram keji 50 falta keji busa 100 keji 100 buning dor ang bo phalo thachung mang ahang dam kabang sana bai bongya andar phung ni simi tha no sero phung sarik no tlang tongo joto no jarabi puri torkari rok bebang falta dile no man thako na daily angka jarabi sana mo sungha oro phai jalang mano tam nangka obo deshi no hinjina ni 10 ni sa omo sung ni jin bro potri podo bro orang ka tam re kon phana sudo sung moja obo simi siru inka ka obo butai ke ki ha ko thongnan baga chini mar wa sa tai kun khai kai kun riya na ayang rok ko sa rok ruwa no sa na di ko sa dugan rok mane haina bolong chi haina duga mane thapa khai ri ma tong subro ni o chet nok ro ko subidar krim bagi na ko yang na sine di angka ro sa muthung sa yang madalang na sa muthung bai sa yang matalang bayo nok krin bagai ekdom angka khapang ni takok tai bokok song obo dram harongo je gana gini sorokinaro duganer lai tongo sorgan thani brok obono koimong brok no shet nok rinani tai dugan sanam rinani karin kri karin bo haino nang omahai angka kuno bazani bumung rok tira phalai kan rok bazani bumung ko to sung to phalai ko sung mane sung wan choi tongkha sung ko to hai ke phalai nya hni tongmani do tong tok bazar pharna hni wan choi tongkha haipono sini kuno lama sung sorkani ba je kuno phana subabo maya kho enga sar songno ang koima ka hache borok sungno je sung kobong mane a sar song borok jodi phaiye sungno set ba tongnan ba je kuno ekta ব্যবস্থা দোকান ri chanan bagai phaiye borok sungno suba khake sung mane sung ko khai wan thokta hai ne sung afro mane bum khlai so goi pharnai hini wan bo khotino announce khainai I aba hai ne wan chogoi tongmani noni je pharjak do tongnai engka tumong no sar obosi khainai ka boni sangnai ta I aba hai ke wan chogoi tongman ta angka ka bono je norok no phogoi ri phainai phogoi phanai norong de mano puron khainai aba hai rok wan chogoi sung tong tai ko hai ja engka khapang ni takok tai bokok song yang hangga jompui jola thangmane yang jompui block hande yang road yang hangga je belbari block ni phaimane olahar ekdom main road o jaga kinaro no brok phalaimani hangga brok ni demand obo thinango busujra tui puronong no brok no busujra tui rijak no sung obo no nainani tamani hingka jorani news o kok no sanamu sungo brok no belai no subanani dorka tamani hingka o jaga brok simia kubun borok bahai no phai oro dugan doi brok ni rang puisa aji mungo thongkra khlai bajanan kaise lama step obo hingka tinin bagai sungno jotono hambai norokla tam wansung noro comment khaisandi joton khulumka joton hambai